Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 23, kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge lungme hangge mesui yibe sam, India ramlui gene mbei kanruime hangge kelo zaine pebâm yilangbe kelâng wangbe lo ge ze Assam Biswanath District ge kelo poine bambe ghat kelo zene India ramlui ge mbei kanruime hangge pebâm yilang zaine kelo yilangbe ze kelâng gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize the Best Tourism Village of India for the year 2023 gu Ministry of Tourism me ne lia gaibe Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai hechitkeu hezie 22 rimai gene lia gai de lei. Zai ai Biswanath Ghat kelo ze south of Biswanath Chariali town ge la lei ze kacheu de lei. Zai den ziemmename ne chikangkiebe ai Biswanath Ghat kelo du ze Gupta Kashi ne chikangkie de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ai mbei kanruime hangge pebâm yilangbe kelo gu application 790 wang ze kaklangbe ge ze state 31 gene Assam Biswanath District ge kelo poine bambe ghat kelo zene henai kum tingkum kum 2023 gu mbei kanruime hangge pebâm yilang zaine kelo yilangbe ze kelâng gai ni de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakvuakbe patbe lam gene ndanai tingkak ge nîmnime keloreime mina hang mengeume je policeme ne nzenai hechitkeu hezie 22 rimai ge Manipur State gu heturambe ki special court gene kecharangkang nzuabeibe ziegene mpat kai ni de lei ze kacheu de lei. Zai ai policeme ne nîmnime mina hang mengeume Village Defence Volunteer keloreime mina hang mengeume je mpat ra hangge kecharangkang 50,000 kanzua de lei ze kacheu lei. Zai Manipur policeme ne ai nîmnime ngkime mina hang mengeume bau du ze mpat rabe suage Manipur Imphal West District Cherap gu heturambe ki gene penui mau mi laming ga meibe lam ge ze ngkingkeu de lei ze acheu de lei. Zai Cherap gu heturambe ki lam gene sa ze state ge hezat kena kage kakleube kakvuakbe gene chu ze chuna riak changbe ge aime mina hang mengeume bau dage penui mau mi ga lei ze acheu de lei. Chipau ziegene penui ne bail kecharangkang 50,000 pei ze mpat kai ni de lei ze acheu de lei. Zai beting ketiebe ne tat hangbe ge ngkime hepuime ramme ne ai nîmnime keloreime mina hang mengeume bau du ze mpat kai ra hangge kie ze demand tew ze protest du tew zaine shutdown du tew de lei. Zai nzenai hechitkeu hezie 22 rimai Imphal West District Cherap gu heturambe ki suage aime mina hang mengeume peireige penui mau mi laming ga mei ze ngkingkeube lo ge du mina hai haime hepuime ngkime ramme wang de lei ze acheu de lei Cherap gu heturambe ki suage ze. Zai nîmnime mina hang mengeume bau du mpat kai rabe hanggene tettibe bamai ge du Indiaram gu security forces sipaime benai ngkime hepuime protest tewme kage du kakleube kedibe pat de lei ze acheu de lei. Zai nîmnime mina hang mengeume bau du government ne mpat kai mak beibe ziegene ngkime hepuime protest tewme ramme ne police station ze du tew nsia ra hangge ka lei ze du acheu de lei. Zai Manipur State Policeme ne tettibe chitkeu zie 16 mai ge ai village volunteer keloreime ngkime mina hang mengeume je nîm de lei ze acheu de lei. Penui dagene hereime ro gimi ramme nîmpat zai chirunne mak ze penui ne sipai heli tew ze Indiaram gu sipai fo uniform kai beibe ziegene. Zai Manipur Policeme ne sa ze hezat kena kage kakleube kakvuakbe patbe lam gene Manipur Policeme gu peling makbe identity card teitatew zai chirunne mak ze sipai fo commandosme gu uniform heli tew ze herui lu ze kaibe ramme peireige za legal action kesabe kedibe lu gu lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland Mon District gene mina hangkat koniangpeu tat kai dibe bam chi ta dibe peu du ze tettibe hechitkeu hezie 21 bamai ge Manipur Policeme ne ngaudau dai de lei ze kacheu de lei. Zai Konyak Unionme ne sa ze ai koniangpeu tat kai dibe bam chi ta dibe peu du ze helui chi makme ne Yairipok Thoubal District, Manipur gene nîm tat ti lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Victoria Venture Mills ge tâtew ku lei ze acheu lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur ge NSCN-IM mina hangkat ze Assam Rifles sipaime benai state gu policeme ne hero lu ze operation tewbe gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai PRO Defence Kohima ne sa ze ai nîm nibe peu mina hangkat NSCN-IM sipai mpeu dagene hereime ro gimi poine 7.65 mm pistol benai tew ze kamneube mero drugs zaine bike nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai pampaupeu du zaine pe dagene mero ramme nîmpatbe ramme ze policeme dage chuna pei gai ne lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Barpeta District ge cancer nra kanrame je kateleube reheuki Barpeta Cancer Centre ge cancer nra ne kanrabe peu dage doctor pechu pie ze kateleube peu ne kecharangkang du tewbeibe ziegene nîm ni de lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze chige nîm nibe peu doctor zi ze Doctor Kiran K lei ze kacheu de lei. Zai pa ne chi cancer nra ne kanrabe peu dagene kecharangkang lak kat ze chang himreu ze medai kie de lei ze kacheu de lei. Zai aige mansa raw gaibe tak za cheu de lei, cancer nra kanrabe peu ne pechu reheuki ge teleu ra hangge wangbe luage government ne peibe leisi mi nra dezaine michu ntane kateleube Ayushman card bam ziegene railangbe luage za doctor ne pe dage kecharangkang kangkat du lutew mak ze teleu kam gai gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Acheu leu du pechu teleu ra hangge teleu loi ze surgery tew loi gai dadege Doctor Kiran K ne chi cancer ne nra kanrabe peu ze kecharangkang kie ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zai cancer nra ne kanrabe peu kibaume ne pesuangka ge du surgery tew ra hangge kecharangkang chang kereu za lang tuâ gai ni kau lei ze du acheu de lei. Kagene pakenabe chang mengeu lu kakdaibe gene Doctor Kiran K ze Assam Barpeta District gu policeme ne wang ze kecharangkang lube hi gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi ra hangge ai Ayushman card government ne peibe mi nra dezaine michu ntane teleu rabe leisi bam lei dezaine nang government gu reheuki leine ge za nang chu ntane nra dezaine teleu dui lei kacheube chi ra de lei. Zai chi runne mak ze private hospital ramme ge du pebâm kechâm châm ge ai Ayushman card mi dage bam lei dezaine nang chu nta kune teleu gu zai chi runne mak ze reheu ramme du nta kune Ayushman card bam dina ngau kam gu lei kacheube chi ra de lei. Nang chu kateleube peu, piebe peu doctor ne nang dage kecharangkang lutew lei dezaine nang du tat ze policeme suage complaint tew ra zaine FIR tew ra hangge nang dage kanzeibe la lei kacheube chi ra de lei. Zai Indiaram ge mpuimime hangge Lok Sabha, Delhi zaine State Assembly ge hebam kanrobe seat 33% reserve tew ku rabe gu Women Reservation Bill lam ge sam kahekiuki Rajya Sabha gene du ka'nchame haina ze kereu ze mengeume ne vote kai bei ze dui dai di de lei ze acheu de lei. Zai Rajya Sabha sam kahekiuki ge Women Reservation Bill lam ge ka'nchame haina ze kereu ze mengeu zaine ’nchâ mak ma kat tu ’ngga lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ai Lok Sabha 33% seat mpuimime hangge State Assembly gu, Delhi gu zaine Lok Sabha gu ge reserve tew ku rabe Women Reservation Bill lam ge tettibe sum mai ge du Lok Sabha ge du vote kai de lei. Zai chige ka'nchame haî medai ze rengeu ze medaime ne vote kai zaine ’nchâ makme mina hangna lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum changna ze ’ngkai ze kechum Asian Game mipî ne ’nsui ze kantabe mpuimi gu football ge Indiame nai Chinese Taipeime ’nta lu ze Indiame Chinese Taipeime ze 1-2 gene dui lak ti de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum changna ze ’ngkai ze kechum Asian Game mipî ne ’nsui ze kantabe mpuimi gu Chinese Taipeime ne chuna Group B ge za railangbe ge la de lei ze kacheu de lei. Zai ai mpuimi gu mipî ne ’nsui ze kantabe Chinese Taipeime nai Indiame ’nta lu ze Indiame ne Chinese Taipeime hangge minute hedai ze seruk chang di ze Anju Tamang ne goal kat kai ze Chinese Taipeime goal kat tu ’ngga ze bam de lei ze kacheu de lei. Kagene pehî loi gai rabe suagene Chinese Taipeime ne Indiame hangge goal kena kai dai ze Indiame Chinese Taipeime je henai kum tingkum kum changna ze ’ngkai ze kechum Asian Game mipî ne ’nsui ze kantabe mpuimime gu dui lak ti de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai hechitkeu hezie ’ngkai ze kechum kam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.